Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Philips Blender'ın nasıl tamir edildiğini göstereceğim. Arızalanan bir blenderımız varsa bunu tamirciye götürmek yerine evde kendi imkanlarımızla tamir edebiliriz. Bizim blenderımızdaki problem şu parçada oldu. Bu içindeki parça, yani blender motorunun bu giriş kısmındaki parçanın aşınması sonucunda oldu. Yüke girmiş galiba. O plastik parçayı sıyırmış. Ben size sağlam bir blender üstünde de göstereyim o parçayı. Şu ağzındaki giriş kısmındaki kaplin zamanla aşınabiliyor. Bunun için internetten sipariş verdim şu kaplini. 2 adet gelmiş ve bunu takacağız blenderımıza. Bunun internetten sipariş verdik. Blender'ımızın marka ve modelini yazdığımız zaman ve yedek parça diye sorguladığımızda tüm parçalar çıkıyor internette. Bizimki Philips HR1316 diye geçiyor. HR1316 yazdığımızda tüm yedek parçalar çıkıyor. Mesela çırpıcıların içindeki dişliler dahi değiştirilebiliyor ki ben daha önceden çırpıcının içindeki bir dişliyi de değiştirmiştim. Bu sayede tamirciye gitmeden veya blenderımızı çöpe atmadan küçük bir maliyetle tekrar geri kazanabiliyoruz. 10 liralık bir parça, yani sonuçta kendimiz yapabiliriz tamirciye gitmeden. Şimdi bu parçamızı şu motorun şu uç kısmına bu şekilde takacağız ama şu kısma hafif bir Japon yapıştırıcısı damlatarak daha sıkı tutmasını sağlayacağız. Blenderımızın sökümünü anlatmadım çünkü sökümü oldukça basit. Şu arkadan 2 tane civatası var ve tuş kısmında, şurada tuş kısmının altında da bir adet vidası var. Tuşu herhangi bir tornavida ile kanırttırıp çıkarttığımızda altındaki vidayı görüyoruz. Daha sonra tırnaklarını da attırdığımızda içi açılmış oluyor. Bu basit, yani bunu anlatmaya gerek yok. Herkesin bir tornavida yardımıyla yapabileceği bir şey. En son toplanmış haliyle oldu. Evet. Fişe takalım ve basalım. Evet, şuradan sökelim. Gayet güzel çalışıyor. Bu sayede fazla bir maliyet çıkarmadan 10 liraya blender setimiz çok güzel oldu.